Марий самырык театрыште у режиссёр. Республикын сулло артисткыже Светлана Гладышева режиссёр семын кокымшо спектакльым шынден. Кок пашажат руш йомак. Икымше спектакль Владимир Красовскийын «Русская соль» лӱман йомакше лийын. Черетыште «Вверх тормашками» рушла йомак. Тудым Моско драматург Ксения Драгунская возен. Ты спектакльыш уда койышан, шомакым колыштдымо йоча-влаклан да нунын коваштлан толман, а отличниклан омсам петырыме. Икманаш, чылажат унчыливуя. Арам огыл йомакынат лӱмжӧ «Вверх тормашками». Тиде уда койышан Лиза ӱдыр нерген историй. Нигунам шомакым колыштдымо ӱдыр кугуракым огеш пагале. Осал шомакше, кишланымыже поснак коважлан логалеш. Садлан коваже, чытен кертде, мӧҥгӧ гыч шылын кая да уныкажым туныкташлан вувер куваш савырна. Спектакль пеш весела, шуко муран да куштымашан. Шоҥго пушеҥге, кова, разбойник да моло оҥай герой йоча-шамычын кумылыштым савырат. Ты пьесым йочан психологийжым умылен моштышо, тудын шижмашыжым аралыше драматург гына возен кертеш. Весела йомакым 3 февральыште 11 шагатат 30 минутлан самырык театрыште ончаш лиеш. Ӧрдыж гычын шке пашатым ончаш оҥай, кузе тыйын йолташет-влак пашам ыштат. И умылаш тӱҥалат, кузе мемнан теве Олег Геннадьевич режиссёр семын пашам ышта, кузе тиде куштылго огыл. Кажне актер деке ала-могай сравочым муаш. Тиде пьеса пеш чот волгыдо, пеш поро и сай, и эше, манаш лиеш, йочам туныктен шогышо. Йоча-влак тунемшаш улыт, кузе ковам пагалаш эн тӱҥжӧ. Тиде йомакыште ойлалтеш именно, чтобы уныка пагалыже кугурак-влакым, ик шомак дене манаш гын.